Tsis laib los taij dua. Peb noj tshoob na, coj nej sawv daws tuaj saib sawv daws peb tab tom los nqaij. Pem aib pem, ob no pem aib pem. Tsev, koj me nrhiav koj me tuaj me nrhiav pom koj me koj nplawm na.